Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, idza marartum bi riyadil jannah farta'u, faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan kesempatan waktu luang kepada kita semuanya, sehingga kita bisa di subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang bahagia ini, kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan diwajibkan kepada kita, yaitu tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan amalia-amalia kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi simpanan modal keselamatan kita dunia wal akhirah, menjadi benteng daripada serangan-serangan dalam kubur dan juga sampai di dalam api neraka nanti. Mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah, amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di minggu yang lalu kita membicarakan di antara alamat atau tanda-tanda orang yang beruntung mendapat keuntungan dunia wal akhirah, yaitu yang disabdakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, makanannya makanan halal, kemudian pulang selalu suka duduk di majelis-majelis ulama, duduk di pengajian, dan selalu ikut sembahyang 5 waktu dengan berjamaah. Maka alhamdulillah apabila kita termasuk orang yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita senang duduk di majelis ilmu, senang sembahyang berjamaah, itu menandakan bahwasanya berarti makanan dan minuman yang kita siap, yang kita santap di siang malam itu adalah insya Allah mudah-mudahan termasuk rezeki yang halal. Karena tidak mungkin, kada mungkin orang itu kawa duduk di majelis ilmu, kada mungkin kawa ikut sembahyang berjamaah kalau awaknya hibak lawan barang yang haram. Karena barang yang haram itu sebelum kita sebutkan mesti dia menuntut kemaksiatan, mesti betisnya kada kawa inya naik ke masjid, kada kawa tangannya mangkat takbir, kada kawa muntungnya membaca subhanallah, alhamdulillah, Allah, kada kawa tuh bang sudah. Kenapa ya? Karena ya tadi bang, berat, kada hakun Tuhan disebut oleh nama, kada hakun Tuhan disebut ngaran Tuhan tuh, nah Tuhan kada hakun disambat ngaran kita. Kenapa? Ngaran kita banyak, nama kita atau diri kita banyak nang kada bagusnya. Lalu apabila kita itu kawa sembahyang berjamaah pulang, kawa duduk di majelis ilmu, itu disyukuri aja lagi sudah, diistiqamahkan aja lagi, minta lawan Allah Subhanahu. Biarlah kayak ini sudah aku hidup, kalau sebanyak nyaman kan, yang penting kawa sembahyang, yang penting kawa duduk di majelis ilmu, itu pertahankan aja lagi sudah. Biar kayak apa aja orang menyambati di luar macam-macam lah, ya ketulak begawi subuh-subuh, subuh nih bagus begawi pada jakiannya, iya kayaknya dulu sembahyang dulu, duduk dulu di majelis ilmu, karena majelis ilmu ini termasuk mencari rezeki juga. Man talabal ilma tafakkalallahu birizqihi, talibul ilmi takaffalallahu birizqihi jannati. Orang yang menuntut ilmu itu dijamin rezekinya. Ternyata kira-kira makanan penghabis ini nih. Nah di majelis kita ini, di masjid kita ini sudah 2 kelengkapannya, ada sembahyang berjamaah dan ada majelisnya. Bahkan sebelum subuh pulang, nambahi malam Senin pulang, malam Ahad, subuh Ahad pulang, masya Allah, itu luar biasa sudah. Jaka istilah hati itu kada sampai karing, ada pulang nang menyiram, ada sampai pinagalau, ada pulang nang memadahiakan.
Maka ya Nabi lawan Sayyidina Ali, ya Ali, iza madal mu'minu arba'una yauman walam yujalisil ulama qasa qalbuhu wa jasara alal kabair. Ya Ali, iza madal mu'minu arba'una yauman, apabila berlalu orang beriman itu 40 hari, walam yujalisil ulama, kada bisa duduk di majelis ilmu, dua diberi Tuhan. Qasa qalbuhu, yang pertama keras hati. Lamah aja. Lamah aja kok japain aja. Entah japain itu tuh lamah terus saya. Lamah aja hati ulunnya. Maksudnya itu keras hati itu kada kawa lagi dibawa ibadah, kada kawa dipadahi itu sudah. Dipadahi orang kada tambus telinga kanan. Amun inya masuk juga keluar pulang telinga kiri kada dang sangkutnya. Empat aja juga misalnya atau cuma kada ada yang masuknya, kada ada nang kawa diamalakannya. Bila sesuai lawan kehendak, nah ini kok sesuai nih pas nih lawan aku ini aja. Bila ada orang mengisang kisah haram takutan tuh. Padahal nang sesuai lawan usaha kita tuh misalnya itu nang kita tuntut, nang kita gawe, tuh kita berdagang misalnya, ya wajar jual madakan ini kada boleh, hendak nang nyaman terus. Nah itu berarti kita tuh belum lagi lama hati. Kalau orang sudah lama hati itu apapun yang disampaikan, oh ini dari Nabi, oh ini daripada aulia-aulia, mudah-mudahan kau mengamalkan saja. Nah, pertama pengarasan ya Nabi. Yang kedua wajah syara alal kabair, dia akan berani menggawi dosa besar kita. Nah ini makanya ya tadi tuh Bang, kita adakan bukan hanya 40 hari aja, bukan hanya itu saban subuh, saban malam ada aja pengajian-pengajian supaya jangan sampai kita tuh keras hati, supaya nyaman dipadahi, supaya nyaman kita beribadah itu. Maka itu tanda alamat orang untung sudah. Nah itu aja kita syukuri lawan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Ali wali syaki salasu alamatin, dan tanda ya Ali, wahai Ali. Ini di dalam kitab Minahus Saniyah khusus nasihat-nasihat Nabi kepada Sayyiduna Ali karamallahu wajah. Kita ambil akan di situ tentang alamat orang beruntung, alamat orang nang celaka. Wahai Ali, jangan, bagi orang nang celaka itu 3 jua tandanya. Pertama, kutun haramun wajtinabul alim wasalatuhu liwahbihi. Pertama ujian Nabi kita orang nang celaka itu artinya nabi ya Tuhan murka, tanda orang kada mendapat keberuntungan, makanan nang diberi oleh Allah itu nang haram-haram. Nah, ya sudah dulu kita singkat sampaikan dia artinya rezeki ini ada 2 macam, ada nang halal, ada nang haram. 3 nang subhat sebuting. Nah jadi apabila kita itu mau haja sembahyang, mau haja mentaati Allah Subhanahu wa taala, bujur-bujur kita niat ikhlas lah mentaati Allah taala nih, diberi Tuhan aja rezeki nang halal itu. Ada aja pintu-pintunya, ada aja luas saja dunia ini, luas saja. Cuma bila kita itu kadang mentaati Allah Subhanahu wa taala, menganggap remeh terutama yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi rezeki juga orang itu, tapi jalannya jalan sebelah, jalan kiri. Jadi ya tadi pintu-pintu nang haram itu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang bahayanya itu nang kada mana naho tuh lah. Misalnya tuh lah laki begawe nih, nang bini ini nah lawan anak ini kan kada tahu kada bisa berusaha nih makan ampun laki Bang, lalu dikirimi duit menimbak buntut pengenaan misalnya, atau jaka manyong hayam pengenaan misalnya, atau membunguli orang pas terus kada suah tertangkap polisi lagi. Pokoknya bila inya mangguena haram itu jalan terus anunya, berhasil terus hasilnya tadi tuh. Nah jadi sayang benar nang bini, pokoknya bila laki mau duit saya 5-6 juta kada bisa lawar dalam lagi sudah. Kada tahu pada nang itu ulihan nang kada bagus misalnya, kada tahu nya kini sembahyang kena asalnya rajin sembahyang tahajud, wah ini kada lagi sembahyang tahajud sudah tahajud warak malam tuh Bang sudah digerak laki ya pulang misalnya. Ada lagi sudah nang tambahan ibadahnya nang suka sembahyang kau bertasbih lapas pada taan sudah. Nah
Akhirnya kita bila kebanyakan nang haram ya sama lawan lakinya kada penyembahyang juga kita. Anaknya bang karena dimakanin nang haram tadi nya sakulah ya kada pintar. Semua pikiran-pikirannya ini makanan-makanan yang masuk ke dalam kada bagus badataan. Akhirnya salah paranakan dalam neraka. Abah mamanya sah keluargaan dibawanya pulang. Nah ini bahayanya tulah makan nang haram tadi itu. Caranya supaya dapat nang halal tadi ya tadi kita bawa awak kita nih menyembah Allah Subhanahu, minta nang halal lawan Tuhan. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Biar kada baduan ya Allah berizki ya Allah. Kita mau sembahyang subuh nih, ini rezeki paling banyak sudah. Makanya jasa semalam bila orang tuh mau kawas sembahyang subuh berjamaah itu di dalam jaminan Allah sudah hidupnya tuh. Siapa yang melepaskan jaminanku ya Tuhan, meremehkan jaminanku, aku akan telungkupkan dia dalam api neraka. Artinya mungkin kita sudah sembahyang subuh kawan nih, lalu kita merasa bah kayak apa aku hari rezeki kayak apa, itu jangan lagi sudah. Yakin aja sudah, ada aja rezeki. Ah cuma jangan juga percaya anak-anak labih yang mana nih rezekinya aja. Nah, artinya rezeki makan ada aja. Nah itu rezeki nang kesehatan. Insya Allah tuh asal kita sembahyang subuh ini artinya benteng kita sampai seharian. Zuhur pulang 4 kali kita sujud nih sama rakaatnya nih itu mana apa jadal ulama kita diantaranya apa ya karena zuhur itu tuh kita keperluan banyak jadi kita meminta lawan Allah nih tak banyak anunya tak banyak sujudnya tak banyak rokoknya asar pulang maghrib pulang isya pulang insya Allah Tuhan maulahkan jalan keluarnya tuh ada aja yang bagus-bagus. Nah jadi ujian Nabi kita tanda orang celaka itu wahai Ali diantaranya makanan yang disuami itu nang haram. Bilanya makanannya haram lalu nang kedua wajitinabul alim, menjauhi orang alim. Kada bakalan hadir ya jika kita tadi itu kada bakalan hadir jadi majelis ilmu. Kada mau tuh kada kawa kayak apa sudah hendak kayak orang juga cuma kada kawa. Karena nih diikat oleh makanan kita tina awak kita seawakan sudah hendak ulak bebulik tuh kada jadi terus macam-macam misalnya ada aja alasan kaina makinnya ai bisikan iblis pulang belum lagi pian masih anum lagi masih muda lagi bikin lain halu digawe kaina bila sudah tua sudah hanya kina turunan kina. Nah ngalih memaraki orang alim tuh ngalih kenapa karena dia itu ada di dalam awaknya itu bandana kada bagus. Jadi bahaya itu kalau kita sudah kada hakon baguru, kada hakon belajar, bahkan kita ini ada tempatnya sudah, ya kan kada jauh tuh, kada jauh kita anak pengajian tuh ada aja. Kayak kita di hutan misalnya atau kada ada beisi nang masjid misalnya, mayau guru nih pulang macam-macam pulang resikonya, nah itu masih ada alasan kita. Tapi kalau kita sudah ada di hadapan mata kita, ini bila kita ada pengajian, kada mau di majelis ilmu, itu tanda alamat celaka itu dia sudah. Siapa dah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita bersyukur lawan Allah Taala bila kita mau duduk lawan orang-orang alim, banyak kenal kita. Nah, cuma itu mengawani orang alim ini yang paling penting itu jaga adab kita, tuh jangan kayak kawan lagi sudah. Ada lagi sudah ada batas, ada kita, ada murid, ada guru kita misalnya. Apalagi minimal waktu kita belajaran itu guru kita dulu. Kalau sudah bubar itu terserah sidina lagi menjadi aja biasa aja kok anggap kayak kawan aja. Nah kada apa-apa itu. Minimal di waktu kita belajaran itu guru kita dulu. Waktu sih membaca hadis, waktu membaca aqwal ulama, waktu membaca kitab karena kita sedang berada di dalam majelis ilmu, ada alimnya, ada orang muta'alimnya. Itu yang kita jaga adab kita. Bilanya kada bada, makanya jar guru bahid itu bila bedanya orang nang pengajian di hadapan guru lawan di hadapan TV itu adabnya biasanya ada adabnya kita sambil makan sambil berurutan bini yang kalau macam-macam guru bacaan di hadapan anak ada bajuan sambil bagaruk nama dalam nah itu kalau di TV yang lain. Tapi kalau kita di hadapan guru kita itu nang kada ada artinya apa yuk kada ada orang nang sampai nang kada bajuan misalnya ada itu. Nah disitulah mulianya majelis ilmu tadi itu, di situ barakahnya banyak. Barakahnya tuh nah karena masing-masing si murid siap dilajari, si guru siap memberi, lalu sama-sama menguntak menyala tuh artinya.
banyaklah artinya apa ya, tembus ilmu lalu kita jadi orang baik. Lalu ngarannya al ilmu nurun, ilmu itu menjadi nur di dalam hati kita. Lalu kita pindah berubah, apa nyembahyang, lalu maksiat pindah tertinggal, asalnya panyarikan ampe, asalnya parajuan, misalnya kada lagi sudah, nang panyinggungan kada lagi sudah. Nah itu nur ilmu ngarannya. Nur ilmu itu artinya cahaya, bercahaya hidup kita nih, terbimbing sudah, kada lagi sudah nang sarabat tampuh macam-macam haram kah halal kah siapa macam-macam kah ada lagi nah itu sudah ada bimbingan ilmu. Kenapa? Dengan sebab kita berhadapan belajaran tadi itu. Nah, jadi makanya orang telah berhadapan guru lawan nang di jauh mendengarkan di higa pisang duduk ya orang pengajian duduk di rumah orang sambil minum kopi jak agak pengajian gue sekumpul bar itu duduk di warung sambil pengajian sambil dengarkan lain itu adabnya barakahnya tuh nah ada banyak orang nang hadir bersama-sama tadi. Nang ketiga wasalatuhu liwahdihi, sembahyangnya tuh ketujuh surangan. Nah sembahyang juga pang cuma kada bisa berjemaah. Ini orang nang alamat orang rugi juga. Orang dapat 27 miliar, ini dapat satu aja, 1 juta aja. 1 juta kan banyaknya, ya enggak itu kita harus pikirkan lagi sudah. Kita nih kalau sudah di akhirat, benda-benda akhirat itu kita harus berbanyakan. Karena ada kena tanda orang beruntung selanjutnya tuh. Melihat orang ahli dunia, kada usah terlalu mewah kita, kada usah terlalu wah kada usah. Tapi kalau melihat orang ahli akhirat, malah orang beramal, masya Allah sirin kau sambayang, masa ada kawa, harus berbanyakan kita. Tapi bila kita dipadahi, yang penting sembahyang ya, marah seorang yang berjamaah karena kawah lagi jaan aja. Yang penting sembahyang dulu aja. Nah itu kada tahu diharga ngarannya kita. Kayak namun kita sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun pasti hendak banyak. Sedikitannya besangu sedikit aja kita hendak ke Jawa misalnya atau kita hendak ke umrah misalnya atau berhaji misalnya nunjuki orang 100 juta. Nyaman banget belanja-belanja di sana tuh ya. Kor ini sekahendak kita. Nelpon jaka pulsanya banyak sekahendak. Tapi kalau sudah pulsanya 5.000 masih ada ke HP menyambangnya memalar benar pulsanya 5.000-annya jangan ada pinjaman kita. Tapi kalau kita banyak besimpanan napa aja kawat gawe. Nah ini kita perjalanan kita mulai kita mati nih lah sampai kita ke dalam surga itu panjang benar, itu perlu modal banyak itu kada kawa kita bermodal sedikit. Nah caranya modal supaya banyak begawilan orang banyak berjamaah cara menggawinya maka begenal tuh pahalanya. Berzikir kalau kita surangan subhanallah kayak orang yang sebagian mazhab itulah bahasa membatuntung salam assalamualaikum warahmatullah dia mana gitu sudah ada nambah tasbih ada nambah doa ada nambah bulik ada macam-macam itu kada banyak pahalanya itu. Nang hendak kita disertai para malaikat turunan inya ojana kita bila kita berjamaah tuh malaikat umpatan itu nang kada ada nang sembahyang surangan itu nang kita berzikir surangan tuh kada ada. Tapi kalau kita bersama-sama subhanallah itu malaikat bertasbih juga inya amin ya sembahyang surangan kada ada nang dia. Maka bila Nabi kita bila taimbai amin kita lawan amin malaikat maka makbul doa kita tuh. Itu kada bakalan ada kalau kita sampai yang surangan Allahu Akbar waladhdallin amin ya, maumnya ada dah. Nah itu nang maulah perubahan nang gana pahalanya itu karena ada orang-orang suci ada orang-orang mulia nang umpat bergabung lawan kita juga. Nah itu adanya di sembahyang berjamaah. Jadi kita bila kita sembahyang di surangan 1 juta dapat duit, bilanya berjamaah di rumah 27 juta, bilanya ke masjid 27 juta dolar. Nah banyaklah bedanya satas 27 juta tapi kalau sampai satas 27 juta dolar kita masya Allah karena kan ada nilainya turun tuh ada nilainya mamanya berjalan ada nilainya mengangkat berarti sebuting dosa terhapus melapas pulang sebuting dosa dihapus berapa langkah kita. Jadi untung banana jauh-jauh di rumah yang lain. Nah, jadi Nabi kita ada buan Banu Salimah nih lah anak pindah anak memarki masjid. Jadi Nabi kita bujuran gabuhan pin anak pindahan. Nggih, napa supaya kawa umpat sama jemaah juga. Nah, supaya jangan masbuk. Jadi Nabi kita
biar di situ aja rumah ikam. Tahu lah ikam, jalanmu itu, langkah-langkahmu itu ada catatannya, itu ada tulisannya. Itu makin banyak yang kita lewati, makin banyak orang-orang yang memintakan ampun lawan kita. Nah, jadi buliknya jalan Mika Tamarai 1 kena tulaknya Mika 1, buliknya jalan Mika 3 kena muliling. Yang baca mah ini kebaikan tuh kayak itu. Jadi bubuhan daun-daunan, bubuhan batu-batuan, ininya kada kau beribadahnya, nya kada kau beribadah, lalu hendak juga beribadah kan kayak itu. Ibadah ini ditawarkan lawan manusia, siap menyambut. Binatang-binatang enggak juga. Iya, aku ada kami kada kawa sembahyang. Ujar daun-daunan, pohon-pohonan kami kada. Cuma kami umpat mendoakan aja. Izinkan kami mendoakan orang yang beribadah itu. Nah, itu diizinkan. Jadi semua binatang-binatang, semua apa yang kita lewati, benda-benda mati, benda-benda hidup, itu inya bila kita beribadah itu umpat mendoakannya. Nah, jadi itu nang pangarannya pahala-pahala nang tambahan-tambahan, sehingga jika kita tadi nang 27 juta rupiah menjadi 27 dolar itu karena banyak. Tambah lagi pulang ada di masjid beretika, pulang nawa itu anak atakibah fi hadzal masjid, tambah pulang itu dana pulang nilainya. Tambah pulang bawiritan sama-sama, tambah senyum-senyum, tambah pulang Allahumma sholli ala ya pulang itu. Di lain kan ada sebagian ada imbas tonton bayang taqabbalallahu minkum ya. Kan bertambah pahala dosa nih kata apa? Karena aja Nabi kita bila orang bersalaman ini dosa kuburan barataan. Sebelum subuh ini kita sampai isyraq misalnya, masya Allah luar biasa pulang dapat pahala haji pulang. Ya salam kisah haji sedesin seban subuhannya Allah. Ya ini Pak, kita naik hajinya sudah. Bila kita bertahan, maka lihati di akhirat kita. Takajud kita melihat tuh jatuhan haji ikam 100 kali. Maka ulun kada sampai 100 tahun umur, kada saat baji saya itu. Ikam seban subuh di situ sampai isyraq terus misalnya. Masya Allah. Orang nang bahaji sebelah sini, orang nang kada bahaji tapi ini dapat pahala lagi, bergabung di situ juga, sama juga dapat pahalanya itu. Nah itu orang pintar tuh ngarannya, bisa inya mencari nang ganal-ganal nilainya. Nah, bila sudah kita dikubur kena, nah tuh jatuhan ampun ikam, tuh berkah ikam semalam ini, masya Allah banyaknya bisi sangu, sudah santai aja lagi sudah. Ya Allah banyak sudah kita simpan ATM banyak, sudah bisi sudah. Tapi kalau kita kadet tadi banyak baisi mengharap mudah-mudahan buahnya manege hari, mudah-mudahan buahnya baca yasin, sekalinya anaknya gulingan sama laman. Kadang-kadang mahaul baca yasin, kadang ada kelapahan dikubur sudah. Buliknya apa nih kita malam ini? Kaya membaca apa nih? Ada di sarwanannya kaya jar. Kadang-kadang orang mahaul membacakan yasin, tahajud kada. Nang di nang mati nang ini sudah kada banyak amal sudah. Nang mati nang ini miskin sudahnya sudah, dirinya hajinya kada sanggupnya menyandang nang kubur nang ini. Nah itu. Tapi kalau kita banyak bersiap-siap sudah, orang mengirimnya alhamdulillah, orang kada banyak modal sudah. Mun bisi anak nang durhaka orang tua, habis kada apa yang dikiriminya kita. Apalagi nya bisi guru sudah, gurunya kada sampai gitu, makin nyai lagi. Si gurunya nih kita nih nyakulahan anak, sakanya tak sakulah nang gurunya berpendapat apa bid'ah menigi hari itu membuang-buang duit ini kada sampai Nabi kada menggawe itu, udah selesai sudah kita, jangan berharap lagi sudah. Kina nakay malam esok itu sarwan kina di masjid lah mahaul arwah baik dosa kan mai belum dapat ilmunya sudah membuang-buang duit gitu aja, ada sampai Nabi kada gawe juga itu. Baik ada aja sebiar aja sembahyang. Nah ya sudah, belum mati aja kita nih menemui sudah pendapat anak kita sudah, karena kita salah masuk akan anak tadi itu. Nah, amun sudah kita meninggal dunia, nyata sudah parahnya sudah. Ada pecahan mahal ma'arwah itu ada lagi sudah. Masing-masing lagi sudah beramal sudah. Munya kada sampai kita kalau sudah dengan kipayah ya Allah. Kenapa ya? Karena kipayah ini mendoakan mayit nih. Allahu Akbar, Allahumma gfirlah warhamhu wa Allah mudah ampuni. Enggak ada sampai juga kalau sudah sembahyang langsung kuburakan aja lagi sudah. Imbaya lagi sudah. Enggak sampai juga bro ya. Nah hidup aja nang sampai itu. Nah itu bahaya itu pendapat yang seperti itu itulah banyak orang nang jadi kita udah kita umpati nang guru-guru kita bahari aja sudah nambah karamat.
anak buahnya itu ada nama karamat lah, dia ada kubur aja kadanya sudah mati sudah orangnya, anggaplah kayak kucing mati sudah. Nah mudah kayak itu tuh kita bahaya gitu tuh lah. Nah kita sudah kada banyak besi muda, sembahyang ka 7 surangan, pengajian kada bisa, bakawan kada bisa, pulang kada ada besi kekawanan nang mendoakan nah. Nah udah mati selesai sudah. Nah ini miskin kita di akhirat, dikubur berapa tahun kada tahu kita. Maka dikubur ini perlu benar bahagia anak supaya tarang, supaya luas, supaya rame dikubur tadi itu nah, supaya kau berziarah lawan kekawanan ada itu. Bilanya orang baik nang mati nih lah banyak besi amal ini diizinkan Tuhan dalam kitab Ar-Roh disebutkan diizinkan Tuhan berziarahnya lawan nang mati-matiin orang baik itu kawainya. Bahkan bila ada hanya mati kayak apa anak binikonya takon lawan orang sebelah orang nang ada nang meninggal misalnya nah, dikuburkan di mana aja ya Allah lu nak bertakon kayak apa nah, dudukan berduaan tadi misalnya bertakon-takon. Bahkan ada dalam kitab itu kisahkan apa ngarannya nih kawan mano lagi apa ngarannya hutangku bayariakan lah aja anulah macam-macam nah itu menakuni sudah dibayariakan anak ikam sudah ya. Nah mudah kayak itu tuh nah artinya kawa berziarahan itu orang yang dimuliakan Allah itu. Nah jadi orang namanya besi amal nah kita tampulu kita ada wadahnya, sembahyang berjamaahnya ada, majelisnya ada, aja duduk aja, biar empat mengantuk waraha, biar empat duduk atau niatnya misalnya tak salah sedikit, bila subuh Jumat turun apa makanan, ayo dulu yang penting dapat pahala itu juga, biar ada ikhlas sedikit, kini bilanya sudah mahir ikhlas saya kena, bilanya kada makan surang kena ya lah. Subuh aku aja turunnya 2 kali, jadi subuh Ahad lawan subuh Jumat jen apa, anu kanyang parut ya ilmu dapat parut kanyang ya Ustaz Arol ya lah nah. Itu anu prinsip sidin itu kayak itu Tuhan. Nah dia kata salah juga itu yang lah dapat dunia dapat akhirat dapat dunia. Nah, kedua-duanya. Inya kita tuh lah bila kita nih nama hadang ikhlas tuh pian kada tagawi-gawi hendak turun. Kalau kita ada ikhlas juga kada usah akhirnya kada turun lagi sampai mempertahankan kayak itu bang sudah seorang maka sedikitannya bama orang raminya sembayangan pahala begana tempatnya mulia dan ini rumah Allah Subhanahu wa taala senang Allah taala tuh bila kita tuh jadi datang itu nah dan yang kita datang ini bukan orang miskin orang yang paling murahan sudah kita minta lawan Allah taala di tempat yang mulia ini nah masya Allah lihat aja orang rajin sembahyang berjamaah orang rajin pengajian tuh lain hidupnya. Kenapa ya? Karena dia dimuliakan oleh Allah Ta'ala terus. Nah itu tanda orang nang celaka sih nanti kita. Papalingannya nang dahulu tuh. Kemudian pulang. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i. Ini kita kumpulkan nang orang nang buntung dulu. Orang nang rugi, orang buntung ya. Bila kita dapat orang buntung alhamdulillah. Jipian misalnya nah dia guru tadi kenapa kau sembahyang berjamaah kau pengajian ya Allah alhamdulillah sudah jadi guru nang orang celaka tuh kada sembahyang berjamaah makan ya Allah alhamdulillah ji ulun kada nang gawingin tuh ulun tak umpat nang baik-baik aja. Nah, sekarang hadis nang selanjutnya pulang ujar Nabi kita arba'un min sa'adatil mar'i al mar'atu salihah wal maskanul wasi' wal jarus salih wal markabul hani. Ada 4 macam daripada keberuntungan manusia nih. Artinya orang ini bila dapat ini untung. Peringgarannya untung sudah. Al-mar'atu salihah pertama baisi bini yang salihah. Baisi bini yang salihah nih kan. Ya, ada juga yang sebelumnya salih, sebelumnya tuh ada salihah imbah talaki lalu jadi salihah ada juga nang asalnya salihah imbah talaki nah orang-orang permainan arau jadi nang kada jadi salihah lagi sudah tak umpat juga nah dulu liput bener karodong nah dulu anu sembahyang rajin kamu pengaji kemana-mana imbah talaki bus buntut ya, lalu bakarodong yang kada bagus baju itu ini ganti nang baju lain aja nah nang tali sah lainnya aja sakaya bandang aja lagi di sini kelihatan sahabat sabalah misalnya ya Allah supan kaya ikam siapa orang aku kan yang disenangkan orang kan aku ini senang balik ikam kayak itu akhirnya aslinya bakal rudung aslinya kan masih non laki tadian nah itu berarti tak ubah asalnya salehah jadi talehah ada baik jadi taleh tadinya orang sebalikannya ada bagus lagi sudah hati-hati nah kita sebagai orang tua nih hanyalah malakiakan anak nih kenapa alpat datang ya salahnya menyiwa alpatnya
sudah bekalong orangnya amba emas pulang ya. Tanda sugih pada semuanya awaknya siwaan badataan. Mbak sudah kawin lah anak kita, masya Allah, berubah langsung. Kadang awal lagi pengajian, kadang awal lagi sampai yang bajamah sudah ada. Maka orang tua ini bila sudah mengawin anak kan menyerahkan sudah. Kadang awal lagi empat macam-macam. Itu ujar Imam Hasan Basri itu menyerahkan kepada api neraka ngarannya itu. Nang gesan kita untuk kematian kita nih persiapan harus disarankan situ. Nah jadi cari orang saleh. Nah, firman ya alhamdulillah ya lah. Nah jadi mencari orang ya minimal artinya apa ya orang saleh jajun tadi sekawainya sembahyang 5 waktu itu terjaga. Lawan pasian nyalah mama abahnya. Bilanya pasian mama abahnya, lawan lakinya pasian juga tuh nyanyi. Tapi bila nang membihau menceleng nyaringnya terus pada kuitannya bilangnya pandai duduk kuitannya bungol mama iya mama bungol juga mama ada sekolah juga aja dasar kada pintar pian jangan makinnya lagi sudah pas laki kena lakinya sambatnya goblok macam-macam lagi sudah nah umanya nama lahirakan aja abahnya aja sambatinya misalnya kayak apa nah, kita hanya datang pendatang hanyar nih nah bila malam berkunci salawar nah ada kabul hajat misalnya nah maka itu kewajiban nang aslinya itu ya memang nah jadi orang nang saleh nih bila bisi bini orang saleh masya Allah ini untung benar sudah untung benar sudah ya minimal tuh pasian punya selama laki manyur nang baik aja jangan tapi kada masih ya, laki ini pun kada tapi nang bini kada pasiannya galau benarnya baiknya beriman maka jin pangajin kasih punya kada beriman ya nang maka orang jablay di jalan tol itu pina banyak benar susah misalnya namanya rumah hati-hati juga menyabalahay nah menyabalahay ya namanya aja lah malam ini malam Jumat ya Jumat malam Jumat harus saja maka laki ini sari gading sari gala sudah diuntal sudah mana andak nang ini bereaksi sudah nah Allahnya mau ulurkan daraan lain kesabalah ada bakandaran lagi menyabalah aja ya Allah nang bini kada tahu apa ya laki ini minum paling nih keluar nih hendak harus ini macam-macam ya mbak sudah jam 3 datang lagi apa jadikah aja sudah tadi lambat jar nah pakalah seorang juga malah mati yang itu mau orang kada tapi beriman orang nih kada berilmu bisa nah kayak itu tuhnya ada apanya banyak jadi lain kada kawan nang nang nukar sakiluan daging ya nang halal kada hakun tapi nya kan kada beilmu jadi kada kau menjaga nafsunya haram nang haram amunnya nang beilmu ya ranai surang bungol bana bini kono yang udah tahu dia apa-apa nih kemana andak nih bungol kalau ini sudah sambatan nih bilang ada mengantuk cangkir gan sipaknya lagi sudah ya mah nah itu tuh padahal kewajibannya ini sudah misalnya tuh nama ulah laki kada saleh itu asalnya laki saleh wah ini kada lagi jual membungol jual lakinya tadi kenapa ya tadi tuh bang apa mau nenggawian kita di luar nih laki ini kan bagawi di luar kalau binian tuh di rumah ya salah di rumahnya kan tapi ada lilihatan lakinya di luar kadang-kadang melihat nah, bilang nang titik liar melihat bini orang lah bini seorang menangis misalnya tuh amun di rumah nengin kita bisa menyayangi laki ada bisa menghargai macam-macam misalnya nah baik itu tadi tuh bisa dalam dunia aja nya kawin di akhirat terpisah kinanya itu amunnya dunia tak pisah yang pihan tadi tuh kenapa ya kada bisa menjaga kita supaya saleh-salihatun nah jadi itu nah pengarannya amun biniannya di rumah gawiannya kada kemana-mana amunnya keluar juga kan nya tahan si laki nang ini ya tadi rancak melihat orang macam-macam nah orang nang di kantor berparfum sampai ke burit-burit basah ya mau bau harumnya ayam ya, sampai ke rumah yang siap-siap lah siap-siap napa pulang ya udah kalau semalamnya mbak ya itu bang sudah kewajiban kita jadi orang nang bini saleh itu pasian intinya lawan lakinya nah ini terutama pekerjaan nang wajib baginya dan itu pahalanya luar biasa ya pahalanya luar biasa itu mana yang firman sabar dulu firman lah bawa bini kena mana salah juga bersih rumah ya lah kena Ustaz Azhar kita membawa CCTV di situ tuh yang kedua wal maskanul wasi' nah bini salehah kemudian tempat yang luas rumah nah nang luas ini maksudnya nang nyaman di rumah itu biar nang luas ya tapi bakal tenang di rumah itu
kadada nang piring malacung mangkuk tarabang sambatan bahasa-bahasa di situ bilang kayak perang dunia terus misalnya bakal batangisan macam-macam. Nah itu kada luas ngarannya rumah nang luas itu artinya rumah nang nyaman. Baiti jannati, jannati rumahku surgaku. Bila datang ke rumah kayak masuk surga, bila datang ke rumah panas pulang hati. Ya nang gurung di masjid aja nah basi surangan. Nah bakal ada bulik-bulik ke rumah kan ya. Nyaman sini gitu aja. Nah, berarti rumah nasi kada bemasak bini ya Allah. Kemudian hanya datang ke rumah tuh anak harago jar. Berisihinya bihira itu aja. Makanya nak ikan aku sudah dia umma macam-macam. Nah, jadi akhirnya ada lagi berapa sorangan nasi hidup keduanya. Si bini tadi itu kan di rumah ya. Kenapa nih kada datang lagi bila lawas saja pengajian ya. Mungkin kada bunyi pengajian kalawasan ya cepet boleh ya. Nah ini rumah sempit ngarannya itu rumah sempit. Nah jadi bila rumah luas ya, kalau kita artikan secara atau uji sebagian ulama hati nang luas, tapi kalau kita secara terjemahnya adalah rumah nang luas tuh nyaman kita nyaman di rumah tuh ada tamu kah datang apakah. Nah, jadi kada salah juga tuh kita tuh lah mulai rumah kamar ada ruang tamu ada misalnya mau ada rezeki tambahi pulang kenapa ya karena ada nang kurangnya betah-betah supaya nyaman. Amun kita misalnya rumah halus misalnya telah lalu hendak baik jalan ngalih mayung kakawanan singgahan ngalih misalnya rumah ulun halus ya kada kawanya kan ngalih kita hendak manjamu tamu macam-macam. Nah jadi mun kita nyatakan bila kita rumah gana tuh hendak manjamu tamu hendak manjamu keluarga kalau ada keluarga nang singgahan misalnya itu bahagia itu termasuk tanda orang beruntung juga. Yang ketiga ya Nabi wal jarus saleh. Nah, tetangganya orang saleh, nah, orang baik-baik berataan. Kada di sebelah sini perampok, sebelah sini bukan maling kundang berataan. Sebelah sini misalnya orang-orang nak kada baik lagi bini, sebelah sini orang-orang nang mainan misalnya. Mbak innalillah itu kita rumah kita. Di halaman saurang orang yang hayam misalnya. Nah, di halaman saurang orang berbuat nak kada bagus. Siapa lain orang jauh kada tetangga seorang dupang sudah innalillah nih ngalih kita isi tetangga orang-orang nang kada penyembahyang nih lah nang kada mau mentaati Allah Ta'ala nih maka orang nang kada sembahyang ini nih radius nang efek sampingnya tuh 40 ke kanan 40 ke kiri dosanya tuh karena kita nang orang baik dan karena juga nah, itu sudah ada di zaman Nabi Musa kalau orang nang singgah kada sembahyang nih hanya betampungan suara matian sakampungan. Jadi kita sebelum menukar rumah tuh ujian Nabi kita aljar qabladar tetangga dulu hanya nukar lihat siapa higanya. Amun pacangan sebelah sini kada ini pacangan musik aja ini pacangan orang bano ini jabla ini macam-macam kita pacangan di situ juga kena tak umpat juga mun Tuhan menurunkan bala karena kita berdahulu karena kita ada yang menagur juga ngalih kalau tetangga ini ditagur beta tai rumah ngalih benar besubarangan rumah ngalih benar tapi mungkin kita cari yang bagus nah betul tolongan jam sindok ada kah jam mana nyaman juga beli pinjaman ini sindok bernama kemudian pulang wancu bertulisan 500 miliar menyiwa misalnya 50.000 sehari nah ngalih benar tetangga juga tapi mungkin kita ada kan ambil di rumah ulun ada ini luar biasa nyaman itu nang kayak itu dibuai sambahyang nyaman pulang malah orang tulakan umpat juga kayak itu. Amun kita kada tahu diurang misalnya nah ngalih tetangganya penting benar ya kita kada bisa bertetangga ya kita tetangga lawan nang begeduhan ayam banyak tapi jangan ada manusia di situ nah, jadi kada ada masalah kita. Kemudian nang keempat wal markabul hani yaitu kendaraan nang nyaman kendaraan nang laju ya sebab ujar ulama kita kendaraan yang laju ini amal lajunya. Kalau kita lihat markab ini kendaraan termasuk nyaman itu termasuk beruntung juga. Kalau juga besi kendaraan, besi mobil misalnya, nah itu tanda alamat orang beruntung itu sudah. Ya kalau kita lihat sebagian ulama markab ini adalah amal, laju amal nih nah disuruh sembahyang cepat, kemudian ada pengajian datang, kemudian pula ada menang-menang baik-baik, laju kita itu ada tanda orang beruntung. Kemudian sambungan-sambungannya masih tanda-tanda beruntung pulang nih panjang aja kita jadi supaya nyaman ini tandanya ini jadi kita mau ada tanda itu mudah-mudahan kita termasuk di tanda yang beruntung tanda terutama yang sudah kita istiqamahkan mudah-mudahan ialah majelis ilmu kemudian sembahyang 5 waktu berjamaah itu nang jelas itu Nabi memadahkan lawan Sayyidina Ali adalah tanda orang beruntung itu
katujuh duduk di majelis ilmu, katujuh duduk sembahyang berjamaah. Dua laki bini pulang, anak bini pulang sepadatan. Masya Allah, tak kumpul dunia, tak kumpul di akhir dalam surga. Nah, kemudian sambungannya insya Allah disambung di minggu-minggu akan datang insya Allah. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia wal akhirah. Hari ini hari Jumat, potong koko ya Allah, kemudian pulang panang perlu dilarap, kemudian pulang baju putih sunnah, itu mandi pulang berharum-haruman, termasuk supaya berganda pahala sendiri. Mudah-mudahan ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.